Að lokum í þessum almennu stjórnmálaumræðum tekur til máls háttvirtur 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Birgitta Jónsdóttir og talar fyrir hreyfinguna. Forseti, kæru landsmenn. Undanfarna daga hef ég velti fyrir mér hvort að við höfum lært eitthvað af hruninu. Ég horfi upp á þá sem bera ábyrgð á þriðja stærsta fjármálahruni sögunar, þvo hendur sínar af allri ábyrgð og bera einelti og ofsóknum við. Þingið sjálft er vanhæft að taka á þeim veruleika sem blasti við í skýrslu rannsóknarnefndar því það er bara ekki nóg að segjast að gera eitthvað, heldur þurfa verk að fylgja orði. Þjóðin virðist ginnkeypt enn á ný fyrir loforðum velsæld þó fjölmargar fjölskyldur hafa glatað öllu sínu vegna ónýtra stjórnsýslu og vanhæfni ráðamanna fyrr og nú. Á eftir reiðinni kemur oft afneitun. Mér finnst bæði þing og þjóð verið þessu afneitunarferli sem á fyrrverandi ráðamenn og fjármálajöfrar. En hvað er til ráða? Ég bara ákveðna von í brjósti þegar að hér hrundi allt því að í hamförum eru oft tækifæri til endurnýjunar og gagngerar uppstokkunar. Mér finnst við ekki mega glata þessu tækifæri til að gera samfélagið okkar betra, breyta ónýtt kerfi og stjórnsýslu og taka hugrakkar ákvarðanir þjóðinni til heilla. Mikil átök eru framundan vegna fiskveiðistjórnarkerfisbreytinga. Mér finnst því eðlilegast að þjóðin fá að kjósa þær leiðir sem ræddar hafa verið hér á Alþingi. Mér finnst jafnframt eðlilegt að þjóðin fá að kjósa stjórnarskrábreytingar áður en að þær fara til meðferðar hér inni. En gleymum ekki að með því að breyta stjórnarskrá út frá gildum þjóðar þýðir oft fórnir og umbyltingar kerfis sem ekki lengur þjónar hagsmunum almennings heldur stendur vörðum sig eins og hér er raunin. Kæru landsmenn, ég spyr mig ofta því af hverju gott fólk gengur inn í ráðuneyti og umbreytist í eitthvað sem kallam á umskiptinga. Getur verið að þeir sem veiti þeim ráðgjöf hræði þá til hlýðinni með skelfilegum sögum málsóknir sem getur kollvarpa samfélaginu og ég vil strítt gegn almanna hag. Ég veit að ekki sveimir þá. Ég veit þó að öll stóru orðin sem stjórnarandstaðan svokallega hverju sinni blæs út hér í þessum stól virðast kóðuna og verða ofurlitlu tísti þegar fólk kemst svo til valda. Þó svo að þessi ríkisstjórn hafi gert mörg mistök, þá er ljóst að margt hefur gott verið gert og það væri ómaklegt að virða það ekki. En stóri sigurvegari umbreytinga er vilji og staðfesta almennings til að fá að taka þátt í ákvarðanatöku er varðar hagsmunni þjóðarinnar. Ber þar hæst þjóðaratkvæðagreiðsla iSafe og stjórnlagaþing. Það er mikilvægt að fólk átti sig á því að við sem hér erum inni og erum hinir kjörnu fulltrúar til þess að gæta hagsmuna þeirra, gerum það best með góðu og þéttu aðhaldi. Því vil ég þakka öllum sem hafa skrifað okkur alþingismönnum bréf, öllum sem hafa staðið fyrir utan þingið og hvatt okkur til að hlusta á sig, öllum sem hafa lagt eitthvað mörkum til að móta og þróa samfélagið okkar. Ég vil þakka öllum sem hafa látið sér aðra varða og hvetja fólk til að halda áfram að sína vilja sinn í orði og verki. Þá finnst mér það mikilvægt að benda á þá staðreynd að þingið er endurspeglun þjóðar og allir þeir sem kusu eiga fullan rétt á að hvetja okkur til góðra og réttlátra verka. Einstaklingar geta breytt mjög miklu ef þeir beita sér í þágu samfélagsins. Ef maður gerir ekki neitt og ætlast til þess að aðrir bera ábyrgð á aðgerðaleysinu, þá er ljóst að maður fær aldrei að upplifa draumasamfélagi sitt. En enn hefur hrunið ekki verið gert upp. Enn er samþætting fjármálaheims og þingheims of mikil, enn er ómikið að spillingu og sérhagsmunum loðandi við þingið og enn vantar mjög upp á gagnsæi og ábyrgð. Enn vantar framtíðarsýn og enn vantar auðmýkt og enn vantar skilning á því á að það sé ekki og má ekki moka yfir fortíðina og láta sem ekkert hafi átt sér stað sem kallar á réttlæti. Forseti, fjölmiðlar hafa enn og aftur brugðist og eru orðnir eins og innantómar skeljar sem stunda krana fréttamennsku án allra gagnrýnnar hugsunar. Það hlýtur að vera hlutverk fjölmiðla að taka flókna hluti og setja þá í þannig búning að almenningur skilur það sem er í gangi samfélaginu. Mér hefur fundið samtíma fréttir skauta á yfirborðinu og vanta alla dýft svo að fólk geti átta sig á því hvað gerðist
og hvað verður að eiga sér stað svo við getum byggt á traustum grunni og einhverju öðru en fúnum efnivið, þjóðernishyggju og ótta við óþekkta. Ég skora því á fjölmið allra landsmanna að greiða leið rannsóknarblaðamennsku innanbúðar hjá sér og gera það því starfsfólki sem kann að krifja flókna hluti það kleift að vinna vinnu sína og koma henni áleiðis til okkar hinna. Kæru landsmenn, ríkisstjórnin hefur oft verið reikuleg spori og sýnt af sér fádæma vanhæfni varða grunnstoðir samfélags okkar. Að mörguleiti það skiljanlegt, en mér algjörlega fyrirmunu að skilja hvernig hæstvirtur fjármálaráðherra tókst að láta kúa sig til þess að taka stöðu með vogunarsjóðum í stað þess að slá skjaldborg heimilin í landinu eins og hann lofaði og hluti af stefnu þessar ríkisstjórnar. Mér langar jafnframt að minna ríkisstjórnina á Magma Energy og þann stóra undirskriftalista sem henni voru færð og hefur týnst undir stól einhvers staðar. Þá langar maður að minna á það að kraftaverk og hún fá að starfa eftir að hafa margsinnis reynt að kúa ofni þjóðina æseif með ógeðfelldum óttaáróðri og hamfaraspám sem hafa ekki gengið eftir. Þjóðin hefur ekki hafnað ykkur ennþá vegna þess er ekkit skárri í boði. Það ætti að hvetja hæstvirta ríkisstjórn að fara nú í það að fyllstu alvöru að berjast með kjafti og klóm fyrir heiminni landinu og því sem eftir er að velferðarkerfin okkar. Næsta skref ríkisstjórnarinnar hlýtur að vera að afnema verðtrygginguna á húsnæðislánum með sama pennastrikinu hún var afnumin að launum.